e ora mi a kaba skol, mi mester bai den detaye pero mi a mira kon ku tin sierto momentonan ku ora hobennan tin idea òf solushon òf kualke kos ku nan ke trese dilanti no tin un plataforma òf un kaminda ku nan por presentá nan idea. Mayoria bia e ta depende ta ken ta diputado na e momento, e diputado ta bisa bo bin presentá bo idea enton si mi tin smak mi ta realis'é si òf no. Anto mi ami a pensa ku mester mester por tin un kambio. Anto despues mi mira den e bigger picture ta ku na Boneiru eigenlijk ta hopi abnormal ku un hoben bisa un mandatario of sinta na mesa ku un mandatario i brainstorm bin ku idea. Ke men ainda nos nos ta pensa ku un hoben mester studia, kaba skol bai traha, anto un mandatario ta manda, dus no no por bis'é nada, ta e ta manda, asina e e nos ta pensa anto. Anto fo'i dje nan a lanta idea eigenlijk pa bin ku un manera, un plataforma Kaminda ku tòg e hóbennan, nos tin hopi hóben ta bai Hulanda bira profeshonal riba diferente área, anto mi di tòg mester wou un manera kon e hóbennan ei por tin influensha den maneho ku ta wòrdu traha pa Boneiru. Por ehèmpel na Hulanda ta traha lei i regla pa Boneiru sin konosé e situashon, anto ami di mester por tin un manera ku bo por hinka un òf dos hóben laga nan senta na mesa einan pa deliberá bisa Hulanda, no, nos tambe tin e idea aki, esaki ta nos solushon, esaki nos ke, bo sa kon pa tòg e perspektiva di hóben ta wòrdu mirá bèk den e maneho ku Hulanda ke introdusí. Dus, en kòrt, mi ke pa hóbennan tin influensha den desishonnan ku ta kai pa Boneiru pasobra ta nan isla tambe, ta nan futuro, mañan ku Dios ke ta nan tin ku kara konsekuensha ku di desishonnan ku wòrdu tumá awe. Korekto. Anto, e no ta algu abnormal, ora nos a kuminsá ku e lucha ei nos a mira ku na Hulanda e ta eksistí kaba. Dus na Hulanda ta hopi normal tin un plataforma ku nan ta yama Nationale Jeugdraad ku ta Konseho Hubenil. Konseho Hubenil. Anto e Konseho Hubenil i tur maneho, tur lei ku tin influensha riba hoben, minister ta kohe e hoben but'é na mesa, puntr'é ki bo input ta. Anto nan ta bai mas leu ainda, e hobennan aki ta bai rònt Hulanda, nan ta bai tur skol, nan ta bai ku enkuesta puntra opinion di e hobennan ki bo ta pensa riba área di kambio di klima, área di asuntunan di di Union Europeo, Asuntunan numar op, e hobennan ta bisa, anto nan ta bin ku tur e input ei, tur e informashon nan ta bin kuné Den Haag, nan a bisa minister ata lokual ku e hobennan ke. Anto ora e minister ta bai di biahe, Union, Nashonnan Uní, Union Europeo òf kualke otro konferensha di un nivel haltu den mundu, Semper tin dos hoben ta bai ku nan ta yama nan di e organisashon, anto e hobennan ei nan ta yama nan jongerenvertegenwoordiger, dus representadó di hoben. Anto e ta bai di un forma demokratiko kada dos aña e miembronan di e organisashon ta vota ken ta bira nan representadó, anto nan tin diferente área, nan tin área di desaroyo desaroyo sostenibel. Esei ta hou en tur kos ku tin haber ku kambio di klima i duurzaamheid. Nan tin área di Union Europeo, tur kos ku tin haber ku Union Europeo, área di biodiversidat, área di derechonan di humano. Anto kada un di e áreanan ei bo tin un grupo, anto bo tin su dos representadornan di hóben. Anto nos ta bisa eigenlijk ku ta e modelo ei nos ke tin na Boneiru tambe, kaminda ku pa diferente área bo tin un tim ku ta sostené e representadó di hóben i tambe bo ta vota kada dos aña pa un hóben representá e stèm di e hóben riba e área ei. E eksperensia na Hulanda di kantidat di aña e hóbennan ta mir'é bèk Den ora ku e minister òf e gobièrnu ta traha su maneho, foral maneho di durashon largu, nan ta mira bèk nan input den e maneho? Sí, nan ta mir'é bèk pa motibu ku nan tin años ta lòbi pa un generatietoets, esei ta un un sort un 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 tipo di toetsing bijvoorbeeld ku kada lei ku bin, anto bo ta toets wak ta ki efekto e tin riba hóben. Dus e ta un lucha ku nan riba algun aña ta woki bo ta mira ku poko poko nan a kuminsá realis'é. Dus tin algun área ku nan ta mira ku nan lokual ku nan a lucha p'e ta bin bèk. Si bo wak bon tambe tempu di formashon di gobièrnu ya kaba di un par di luna na kuminsamentu si kuminsá e aña aki ora nan tabata formando e kabinete Rutte tres Kuater. anto e kuater sòri e kuater nan a invitá e hóbennan aki na mesa huntu ku formadó formadó no informadó. Si. Anto nan a bisa, Esaki nos ke, esaki nos ke, esaki nos ke. Anto awor ku bo, si bo lesa e regeerakkoord, bo ta mira ku lokual ku nan a pidi nan hañ'é tambe den e regeerakkoord. Dus nan ta mira lokual ku nan a lucha p'e bèk den e maneho. Den añanan 99 ku mi mes tabata diputado i segun mi promé ku e tambe un par di aña promé, aki na Boneiru a kuminsá ku e idea di parlamento hubenil, jeugdparlement. Pero el a kaba na ros i koko no solamente pasobra gobièrnu. no ta push'é, pero e hóbennan ta en un momento dado ta ta sea nan ta bai studia afó òf e ta e ta muri. Lo loke mi ke pone riba mesa ta na Boneiru tin un tendensia si ku tur kos ku kuminsá ta kaba pasobra e nan ta sigui sostené. Mi a papia ku nan, mi ke men gobièrnu, mi ke men e hendenan mes ku a tuma inisiativa. Bo tin rason, e ta un, e mi mes ta mira tambe tin bia e ta un lucha pa bo, tur hende ke logra pero niun hende ke sakrifiká. Bo ta mir'é. Antes e kombershon aki ta un kombershon ku mi a tin ku Nina i tambe ku Clark Abraham. Segun mi Clark ta pro un parlamento hubenil, el a bini den área ei tambe. Ami ta bis'é, ami si no ta mira, mi no ta kere den parlamento hubenil òf nos mester bin ku bin reglanan mas estrecho. Dikon? Paso pa ami un parlamento hubenil na na hulandes ta bisa un wassen neus. Bo ta kue un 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 oficina, bo ta hinka sinku hobennan dje, lanan debatí, anto mañan bo ta saka poder bisa ya, esaki mi a hasi, e hobennan tin influensha. Pero e input ku nan trese bo no ta hasi nada kuné. Pues einan mi ta bisa mi no ta kere ainda den Parlamento Hubenil, e ta un bon manera si pa hobennan ta mas involví, ta mas atento riba e área ei, riba e área polítiko, pero mi ke pa e lokual ku nan saka afó, lokual ku nan e input ku nan saka ei, Algo mester pasa kuné. No, loke mi kier a dis trese dilanti parlamento No, no, mi ta mi ta komprende ki porque pero un otro banda tambe e banda di Ni, mi ta papia ku Nina, Nina ta bisa mi lokual ku tambe ta un ròl ta ku nos no ta kla pa e área ei, nos no ta kla, nos hóbennan no ta kla pa bai debatí òf no ta riba e nivel ei ainda, anto ta algu ku el a purba pusha p'e via di Prodemos bin ku tur sort di lèsnan por ehèmpel den enseñansa pa forma e hóbennan pa nan ta kla riba e área ei, pero E ta un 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 diskushon ku ainda skolnan no ke introdusí. Dus no nos no ta kla kla ainda pa bai e banda ei, pero ta algu ku nos tin ku sigui pusha bai. M'a mira tambe por ehèmpel señor Kervin George a organisá na televishon, mi ta yam'é, diferente hóben ta para na mesa. Anto un tema, anto na un di e mesa principal ta para un hende, un adulto cu ta scucha nan, trece nan, pero esey tambe a cuminsa den un, nan ta bisa un bel e ocho ora, el a caba. Sí, Dus e e, ta un. e, e mentalidad, e actitud cerca nos di debati, dialoga pa yega na solucionnan, yega na output, ta masha swak na nos islanan tambe. No na Boneiru so, na tur nos islanan. Sí, nos, nos ta preferá debatí, bati otro riba Facebook, no debatí sano, cara ku Sí, cara, semper ta sí, sí, malo. nos ta No, bo tin campeones razon. di... Mi tin experiencia ku pidi. Sí, sí, nos ta bira be pidi tambe. Bon, ke men es loke a inducí bo ta pa duna hobennan mas participacion i bo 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 a lanta tambe un grupo di BitLab di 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 e Sí, nos ta lanta, plataforma. nos a, nos a, ora nos a kuminsá den dje, tur hende ta bisa bon, pero si ken ken ta para bo tras? Anto nos a bisa bo laga nos hasi sabi nos a lanta un stichting, anto via di stichting nos a sigui ku e lucha. Anto nos e meta di stichting ta pa nos sigui kolektá mas tantu hoben ku ta posibel, anto pa nos pusha nan den diferente área, e áreanan ku nan ta sinti ku nan ta dominá òf nan ta profeshonal riba dje, manda nan den e área ei pa nan por sigui kompartí nan idea, nan pensamentunan, nan solushonnan. Anto den e kuadro mi ta sinti bo loke kana yega na Egipto. Den e kuadro ei nos a nos a lanta un un di e gruponan ku nos tin, nos tin diferente grupo, nos tin grupo di área sosial pero tambe grupo di desaroyo sostenibel. Anto den e grupo ei ta diferente hóben ku tin afinidat ku e área di kambio di klima, duurzaamheid, biodiversidat, noem maar op. Anto den e área ei nos a bisa mirando e situashon di di klima ku tin na Boneiru, Nos ke pa e grupo ei sinta na mesa ku ámtenarnan òf polítikonan ku ta bezig ta traha maneho riba e área di klima. Den e kuadro ei aña pasá ora mi a realisá ku tin tur kada aña tin un delegashon di Hulanda ta bai cop, nan ta yama e cop, cop ta para pa Conference of Parties, e ta nifiká e konferensha anual di klima. Kaminda ku tur pais ta bin huntu pa negoshá pa bin ku solushonnan pa wak kon nan ta bai mitigá kambio di klima, kon nan ta bai bring'é. Anto ami a manda un karta pa Premier Rutte i tambe e e lider di delegashon. Mi a bisa mi ta haña frapant kon kada aña boso ta bai na nòmber di Reino. Pero e islanan no ta dun mei ku bosnan. Ken bosnan ta papia na no pa nos, pero nos mes no ta ei pa defende nos kousa. Anto e situashon di klima ta hopi diferente entre Hulanda ku Boneiru, pasobra na Hulanda, na Boneiru nos ta sinti e kaba, na Hulanda e no ta dje erg e manera ku nos ta hañ'é. Anto einan nan a kuminsá, nos a kuminsá lòbi, nos ke tin mas partisipashon, nos tambe ke dun mei, nos ke konta di nos banda kon e situashon ta na Boneiru. Anto nan a bisa ok, nan ta respetá esei, anto nos a hasi nos e oportunidat pa dum'é e aña pasá e tabata na Inglatera, pero dor di algun fayo logístiko nos no ta por a dum'é, anto e aña aki nos a bai e ta tuma lugá na Egipto, anto e aña aki sí nos por a ta ta na tempu pa nos por a dum'é ora. Kiko e yu di Prinses Irene tin di haber ku esaki? E yu di Prinses Irene, ku ta primo di nos Rei Willem Alexander, e yama Jaime du Bourbon, e ta un prins, anto nan a nombr'é klimaatgezant. Anto eigenlijk klimaatgezant representador di klima. Un ambahador e ta eigenlijk di klima. Anto su tarea ta eigenlijk pa e ta bia rònt mundu na nòmber di Hulanda òf na nòmber di Reino, anto e ta negoshá ku rònt mundu kon huntu nos por bai bringa kambio di klima. Pues laat nos bisa por ehèmpel na China, si China bisa bo sa kiko, ami ta esun ku ta Kousa? Ablief? Kousa, kousa Sí, ami ta un di esnan e grandinan ku ta kousa kambio di klima, pero mi no ke du mei, mi no ke mi no ke yuda bringa kambio di klima, Anto ta su debi, ta su tarea pa bai China, anto bai negoshá pa tòg tu haña tur hende den e mesun lucha. Oké. Sí, dus dat. Esei ta loke ta pidi. Oké. Awor esun e biaha aki bo bo ta apliká, e gobièrnu hulandes ta bai di akuerdo pa kuantu hende di Boneiru bai aden? Esei tabata e pret. Na promé lugá nan a bisa mi, Bon, abo por bai. Anto e ora abo ta bira miembro di delegashon. Anto mi bisa, No, e no ta bai rònt di ami, e ta bai rònt di hóben boneriano. Pues, tuval nos a tin kuater hóben, mi a bisa mi ke pa kuater hóben bai, ami i tres mas, tres ku ta un un ku ta studiando na Merka, e ta studiando laman, oseanografia segun mi estudio ta, dus bida bou di laman. Un ku ta studia ta kue ta atrobe e nomber ta hopi kompliká segun mi bio biologia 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 marítimo por ehèmpel? Biochemistry Ah, biologia biokímiko biokímiko Sí, biokímiko Anto e otro ta studiando kímika chemie Anto mi bisa ku nan tin e afinidat nan ta nan estudio nan ta profeshonal riba e gebied ei e área ei dus nan tambe por ta un bon Nan por duna un aporte na e konferensha ei. Anto einan e bai bin a kuminsá. I abo mes? I ami tambe, ku ami di kuater. Anto einan e bai bin a kuminsá pasobra Hulanda ta bisa, nou ya, eigenlijk nos tin dos hóben hulandes kaba ta representá hóben hulandes, pues eigenlijk si nos a bisa ku abo ta bai abo mes ta mas ku sufisiente. I plus nan a para riba tambe ku nos mag bai pero nan no ta paga pa nos tampoko. Anto esei ta esei ta nan daño ku ta gobièrnu di Boneiru mester sòru pa nos. Dus nan e lucha kuminsá Hulanda, Boneiru, ken ke yuda paga, al final el a tarda basta, de ora ei un a Dos a hak af, dor ku e lo kuando ta foi yüni nos a apliká na gobièrnu di Boneiru pa sosten finansiero pa nos bai, el a tarda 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 segun mi au sèptèmber òktober ainda no tin un kontesta definitivo, anto dos a bisa no ya e ta muchu lat pa nos bai regel trabou, skol, pidi dia liber, dus nos no por bai mas, anto e keda ami ku e otro hoben Jonathan Cranston. Anto e ora ei ta nos dos a bai Egipto tambe. Anto ken a ken a kubri bosan gastu e ora ei? Boneiru? Boneiru a kubri, si. Ke se referá? Bosan pasashi i bosan estadia ya? I hotel, si. Hotel i komida natural, ok. Oh. Bon, bosan ta bou di kondishon bosan mester raportá bèk na Boneiru òf ta e komishon tin ku raportá? Kon kon bosan bosan hasi? Nou ja, no ta tin niun nos no ta niun afspraak, pero ami a bisa Boneiru si ku manera nos bin bek un rapòrt di nos banda lo sali pa kiko tur nos a hasi anto kiko tur nos a logra pa nan sa ki nos a hasi na Egipto. Ora mi siguiente pregunta, kuantu e e konferensia dura i ki ta e tema prinsipal ku nan a trata? So kambio di klima ta grandi. E konferensia a dura dos siman. Mi mester bisa si ku kada dia tin un tema. Por ehèmpel e promé dia ta dia di finansas, bo ta haña tur minister di finansas ta bin huntu bin papia kuantu sèn nan por aportá di nan pais pa yuda bringa kambio di klima internashonal. E siguiente dia tabata dia di ta tin un dia di transporte, kon nos por hasi transporte mas duradero. Ta tin un dia di hoben, kon hobennan por tin un ròl mas importante. Dus tur dia tin un dia. Pero e kambio di e konferensha aki mes, e tema grandi tabata, mi no sa kon bisa na papiamentu, pero schadefonds. Un fondo. Ah, fondo di daño. Un fondo di daño. E meta tabata ta pa e paisnan di mas riku, Merka, China, Hulanda, pa nan hinka sèn ku Union Europeo pa nan hinka sèn den un fondo, anto e fondo ei nan ta usa pa nan yuda tur pais chikitu òf islanan chikitu ku no tin e fondo grandi ei ku no por no tin e finansas pa dèk pa nan pa nan bringa kambio di klima pa yuda nan. Paso si bo wak bon tambe e ta hustu, paso den den manera seka nos ta Bonaire nos no tin niun fabrika ku ta kima karbon pa daña niun klima, nos ta sufri pa motibu ku paisnan mas grandi si ta kousa daño, anto nos tin ku biba ku e konsekuensha. Anto e ora e idea einan ta ku esun ku ta de vervuiler betaalt, esun ku ta destruí e ta paga pa esun ku ta bira víktima pa e por salba su mes. Ma como esei ta e tema grandi cu ta tin. Esei tabata e bottleneck na e bote cine cu ta tin, si. E pide, el a ta exitoso of el a fracasa? El a fracasa, pasobra na laatste momento nan a, ora nan tabata negosha, segun mi riba proposicion di Union Europeo y Hulanda, nan a bisa nos no ta bay solamente pone cen den un fondo, pero tur hende cu pone cen den un fondo mester, nos a pone regla mas, mas, mas fuerte. mas fuerte na nan pa nan baha e emishon ku nan ta manda den laira. Pues nan a bisa, mi no sa kuantu e ta ta aña anterior, pero nan a bisa por ta nan a bisa pa 2050, mi ta numa, mi ta bisa algu, pa 2050 tur hende mester baha nan emishon ku 50%, anto awor ke nan ta bisa nos tin ku bah'é 2050 ku 80%. Hasi e regla mas estrecho. Anto einan segun ami Merka ku China a bek a bek bisa no, nan ta Brasil a nan ta kaba den ku gol. Brasil, breaking news, Brasil a kaba ku gol. Ai, awor tin ko. Awor tin ko. Si. Ok, si, anto rei, einan e pida ei di kumpli ku e regla di e otro ei, bo ta haña ku ta tin resistensia di sierto pais. Si. Einan paisnan a bek a bek atras, anto e ora ei na lugar di dura dos siman, dieskuater dia, segun mi konferensia dura diesshete pa diesocho dia, pasobra ainda nan no a sali afó, dus nan a keda negoshá lòbi wak kinan por tòg sali afó kuné bai kas bek. Final nan no a logra si. Final nan a Loke nan mi no ke a menta logra e lokual fondo ku ta tabata bin. E fondo ta bin pero nan no a logra manera nan tabata ke. Ma komprendé. Ok, awor nos ta ban enfoká Boneiru. Bo a sinti nan bai e chèns òf Hulanda na bo na nòmber di nos a e chèns di eksponé e e e laga mi yam'é e zona e menasa ku tin pa Boneiru? No. Pa mi ta frankamente no. Mi tabata miembro di delegashon Mi tin ku bisa tambe kada delegashon ta negoshá. Dus e delegashon di Hulanda nan ta nan ta forma e team ku ta negoshá na nòmber di Hulanda. So nan ta sinta ku otro paisnan negoshá bisa bon kon ki instrumento nos ta bai introdusí pa huntu nos bai bringa kambio di klima. Ami komo komunidat di Boneiru nan no nan a bisa mi ku e ta un un landsaangelegenheid, e ta un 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 asuntu di Hulanda, pues nan no ta haña ku Boneiru mester ta den. P'esei ami no a tuma parti den negosiashonnan. Pero pa mi bisa frankamente den e konferensha mes di e delegashon hulandes mi no a sinti e urgensia òf mi no a sinti e envolvimentu di Boneiru. Dus nan tabata ègt hopi di focus riba Hulanda. Anto ami ku ta mei mei di nan huntu ku Jonathan nos ta zwai bandera di Boneiru mei mei nan bisa hallo Boneiru tambe ta eksistí. Pero lokual ku a pasa ta ku dor ku nos a haña e badge ku Hulanda riba dje, Antes esei ta nifiká ku nos ta un un miembro ofishal di Hulanda, di delegashon hulandes, nos ta por a kana bai na tur pais anto haña nan pa sinta na mesa ku nan tòg. Ok, esei ta esei ta interesante. Ke men. Sí, pues mi a bai, por ehèmpel mi ta tin bon kòmbersashon ku e tim di presidente Biden, ku mi badge mi a bai nan bisa nan mi ta mi ta miembro di delegashon hulandes, mi ta di Boneiru, anto mi ke papia ku bosnan over di situashon na Boneiru, pa motibu ku nos ta hopi serka di otro, nos ta bisiña praktikamente, i bosan tambe eigenlijk por yuda nos tambe pa sali for di e e situashon òf bosan por yuda nos pa mitigá e e situashon ku nos tin aktualmente. Pero esei tambe nos a bai na paisnan manera Dubai, Qatar, Fransia, numa op. Ke men bo e pidi tambe bo ta traha, bo ta haña hopi eksperensia dor bo ta ser rekonosí ku hopi hende riba e nivel. E delegashonnan di otro paisnan tambe bosan a topa ku hóbennan di nan? Of nan ta mas mas. Tabata tin delegashon ku hoben, no no tur. No tur, ok. No tur, no. Por ehempel tin mi no ta kòrda bon ki e isla su nòmber ta, pero un isla den Pasifische Osean. Sí. Nan a manda un hoben spesial bai einan, anto e hoben ei ta den tur evento, tur kaminda ta. pa mustra ki importancia e yudansa of e fondo por tin pa su pais. Dus pa e mustra nan ta ki con nan ta sufriendo caba, ki desastre cambio di clima ta haciendo cu nan pais. Dus esey tambe ta un posibilidad pa cada pa cada pais manda un hoben mes eynan, pero no ta tur delegacion ta tin un hoben meimei no. Ku Boneiru a haña atenshon di e problema di klima si ta un hecho pasobra Greenpeace, ta Greenpeace a traha e rapòrt? Si, Greenpeace. Greenpeace a bai ku tin un akshon ta kanando. Nos a tende preguntanan den Tweede Kamer na e minister konserní. E minister a bini kinan, òf e staatssecretaris a bini, Van Huffel a bini siman pasá, entre otro pa wak e situashon di awaseru natural, ke wak ta kiko ta hasi. A bisa ku mester bai atendé ku Boneiru, finalmente a nombra un kwartiermaker, meneer Ed Nijpels. Ed Nijpels. Kon e den kon kon bo abo bosan grupo di Boneiru ta sinti ku bosan a wòrdu skuchá, bosan ta tin bosan ta tin korespondensia, los esun di Rutte. Nou ja, na e konferensha mes, den henter e dos siman ei ta tin sinku minister ta a bin huntu ku nos. En kada, bo por bisa kada dia, kada tres dia, un minister ta bin, anto e ta basi su parti, kaba e ta bai. Por ehèmpel, Sigrid Kaag a bin, el a bin pa e dia di finansas, hasi su reunionnan, el a bai. Despues ta tin un dia di awa, e dia ei minister Mark Harbers a bin, ku ta responsabel pa maneho di awa i infrastruktura. INW, El a bin. Anyway, e tambe bin un par di dia bai. Anto kada minister mi mi mes tabata zorg pa mi haña un chèns ku nan pa mi papia ku nan over di Boneiru. Mi no haña Sigrid Kaag pasobra el a bai hopi lié, mi haña Mark Harbers, nos a sinta papia ku otro 30 minüt, 20 mas o ménos eigenlijk. Anto mi a mustr'é e plachinan ki awa ta hasi na Boneiru, mi bisa minister, I ki bo te hasi pa e ki plan bo tin pa e situashon aki? Pa motibu ku minister kabi bisa un diesinku minüt pasá e te duna dos miyon na otro isla pa yuda otro isla ku maneho di awa anto na Boneiru ta kasi bou di awa dus mi ta komprondé de kon e kos ta bai. Ki te otro isla? Ki te otro isla? Segun para isla den Pasífiko Osean. Ah no di di Reino mes. No, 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 otro, otro isla. Ah, no, okay, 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 no, nada di nos reino mes. Dus pa bo mira ku ainda no ta tur minister ta tin den nan mente ku Boneiru, Kòrsou òf e islanan, seis islanan ta parti di nos, ta parti di reino. Mm -hmm. Um, el a bisa nou ya, lokual ku e ke hasi ta e ke manda un team spesial bin uh, Boneiru pa wak e situashon, pa bin ku un plan. Pero el a keda hamer si bisa, pero kòrda si um, ruimtelijke ordening ta kai bou di bosnan, dus bosnan mes tin instrumento den boso man ku boso por hasi algu. Anto lokual ku mi ke trese dilanti ta ku kada minister ku mi a papia kuné ta papia diferente. Pasobra Mark Harbers su stèl ta ku, Bon, bos, pa pa lei mi tin ku yuda bosnan, mi ta yuda bosnan te kaminda ku mi mester hasié pa lei, pero kòrda ku bosnan mes tin un par Propio di responsabilidat. instrumento den lei, dus boso mes por hasi boso kosnan, dus un ta tur kos ami lo bumui mi mes kuné. Oké. Na final a bin minister Jetten, ku ta minister responsabel pa klima i energia general. Anto Jetten tin un otro manera di approach e situashon. E ta bisa, No, na prome luga despensa, mi a faya, ami i mi koleganan, mi koleganan anterior a faya, pa motibu ku nunka nos no a involvi bosnan den nos maneho di bringa kambio di klima. Pues awoki si mi ke, si mi bin ku un plan, mi ta involvi bosnan den dje tambe. Dus kada minister tin un otro manera di wak e situashon. Lokual ku Jetten a bisa ta, mi a bisa Jetten tambe mesora, lokual ku mi ta haña sumamente importante, na prome luga, Ban kuminsá organisá seshonnan pa struktural, sea ta kada luna, kada siman, kada aña, hóben boneriano ku tin afinidat ku e tema di klima i energia pa nan sinta na mesa ku bo pa bosnan brainstorm, pa nan presentá nan ideanan, nan solushonnan, nan opinionnan na dilanti pa abo tuma esei bai kuné den bo tim ora boso ta traha maneho òf tuma desishon pa Boneiru. Entonces esei ta bin. Mi tin ku bisa si mi a mira Jetten tres kuater bia pero dor ku negosiashonnan ta asina kayente mi no a sinta papia kuné manera e mester ta. Dus el a el a bisa mi e siman ke lo invitá na ministerio pa nos papia over e plannan inhoudelijk. Nos a papia riba riba un rato. Tambe el a bisa mi ku lokual ku e ke hasi ta ku den mart e ta bai for e ta bai organisá un konferensha di klima na Aruba. Anto tur isla, e ta invitá tur isla bin pa huntu nos kuminsá sinta papia kon nos ta bai tur ku e pak e situashon an huntu. Dus ya. Alright. Awor a bin kai e nòmber ku mi a skucha yama Mesa di Klima, Klimaattafel. Anto nan a bisa esei ta e Klimaattafel di Boneiru. Bo tin informashon ta kie ta enserá e Klimaattafel ei? No, pa motibu ku e ta hopi ainda no a kaba di formulá kon e mester ta. Dus tur ta papia di un klimaattafel. Gezaghebber ta papia den klimaattafel, minister Jet ta papia den klimaattafel, pero ainda e no a nan no a kaba di formula kon e ta bai ta hinká den otro. Lokual ku el a bisa mi ta ku mi ta bai su klimaattafel kaminda un un nos ta bai senta mesa diferente organisashon, diferente gremio ta bai senta mesa huntu nos ta bin ku un un manera, un plan van aanpak pa kambio di klima na Boneiru, pero ainda nos no a finalis'é. Esei ta e úniko informashon ku mi tin. E promé reakshon di Ed Nijpels awe m'a skuch'é, e ta bisa e situashon na Boneiru ta ta bastante kompliká. E ta rekonosé ku mitar Boneiru por bai be awa. E ta bisa si, pero no ta simplemente bo ta solushoné por ehèmpel di traha dijk rònt di Boneiru. No ta esei ta e solushon. Òf ku no ta e solushon. No ta asina asina. Asina fácil pa bisa mi ta solicité traha dijk ya mi a wanta e aumento di di laman su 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 nivel afó. Kiko segun bo ta bai ta e next step? Ken ta bin hasi un estudio riba Boneiru? Kon ta envolvi, mas importante kon ta envolvi Boneiru ku tòg Harbor a bisa tin un pida ta di Boneiru mes, Ruimtelijke Ontwikkeling, bo tin Stinapa, bo tin nos organisashonnan di medio ambiente kinan mi ta magina mi ku den nan tin hende ku asuntu ku ekspertisio di ingenieria etcetera, bo tin nos hendenan grandi ku tin eksperensia no di skol pero eksperensia di bida kon laman ta move kon anyhow nan nan ta mira tur e sistema di naturalesa kon kon ta bai bo tin un idea kon ta bai ya formula henter e koi pa bai hasi un investigashon i kon largu e ta dura? Pa dos Nos no kos. ta, Na lo primer ke mi ke lugar, bisa ta pa nos no ta na mesa ta studiando, anto awa ta subi na suite ya. Wa na primer lugar mi ta kere ta esei ta e meta di e klimaattafel ku tur ene ta haña un asiento pa nan trese nan banda anto huntu por formula un plan. Na di dos lugar mi no ta masha satisfecho ku e e houding of e si e e e nom ya e houding di Ed Nijpels pa motibu ku e ta ei pa seis luna. Anto ya caba la la duna di conoce cu ya e situacion ta hopi dificil y tambe riba dje e no ta bay ta na Boneiru, e ta bay tra na Den Haag Pe pa Boneiru. distancia, pe distancia. Pe distancia. Pues mi ta bisa asina aki pa bo pa bo bay bringa of pa bo bin formula solucionnan of ideanan pa cambio di clima pa pa rescata Boneiru, bo mester ta on the field. Dus einan mi ta mi tin mi dudanan pero locual cu si mi ta ta erger mi ta cu na Hulanda bo tin diferente plan, diferente estudio, diferente scenario, caminda cu Hulanda sa ok si cambio di si clima bira mas cayente cu un grado of dos punto shete of cinco of seis of noem maar op, esaki ta e e e maatregelen, esaki ta e solucionnan cu nos mester bay implementa pa nos salba nos pais. Na Bonaire no tin esey ainda. Ok. Anto di e di parti di Hulanda ainda mi no ta tende of scucha ki dia ta bay tin un estudio mas mas diep. Mi a comprende si ora mi ta na Egipto mi a comprende cu KNMI ta bay haci un estudio, mi no sa ki dia ta bay cuminsa ni ki dia ta bay caba, pero mi ta sinti falta di e urgencia pa Hulanda pasobra locual cu Greenpeace ta haci ta bon, pero no ta tarea di Greenpeace, ta tarea di gobierno. Pues ainda mi no ta sinti urgencia of scucha ta ki dia esei ta bay tuma lugar pa bin un plan mas largo pa sa ta con con fervel e situacion ta, anto ta kita e posibel solucionnan. Pasobra Greenpeace no a Greenpeace a bisa duidelijk ta no a bin cu solucion concreto, nan a bisa kico por haci, pero solucion concreto mester bay bin ainda, dus esei nos falta. Ki rol gobierno di Boneiru mester bin hunga den esaki? Nou ja, gobierno di Boneiru, si bo wak bon, segun ami, manera mi ta mir'é, gobierno di Boneiru tin e tarea di ruimtelijke ordening, dus nan por bin ku idea i solushon i Hulanda tin ku finansiá esei. Asina mi ta mir'é masha fásil mes. Pasobra klimaatadaptatie, adapshon di nos infrastruktura na kambio di klima, nos mes por kuminsá kaba ku algun kos. Pero nos no tin e dekking finansiero grandi, pues esei ta tarea di Hulanda pa kom in. Pero na otro banda tambe bo por bisa tambe, pasobra mi sa ku e argumento ei lo bai bin, si pero nos no tin masha hende, e kapasidat no tin na Boneiru pa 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 bin ku tipo di solushonnan ei. Pues einan tambe Hulanda tin un ròl di sostené, di ondersteun, di manda hende pa sostené e grupo. Pero e e e e si e lokual ta pasa ta nos na Boneiru mester kuminsá tuma e promé stap, e promé inisiativa. Nos ta muchu ketu. Bo a Tira den tira den laria no ba ba bini dilanti ku un idea di kombertí Boneiru den un laboratorio, un laboratorio di eksperimento i bo a bisa asta bo a papia ku e delegashon di Biden riba esei. Kuan kuantu oido tin pa esei? Hopi oido, wak. Dikon nos a bai Egipto? Nos a bai Egipto pa laga paisnan mira ku promé Boneiru ta eksistí. Pero Boneiru su situashon ta ta ya fatal si no sigui asina aki, pero tambe pa mustra nan ki potenshal islanan tin. Hopi no ta realisá esaki, Hulanda mes tampoko no ta realis'é bon bon ainda. Un isla ta chikitu i ya kaba un isla manera Boneiru tin di haber ku kambio di klima. Paisnan grandi awor aki nan ta bezig ta bin ku diferente teknologia i inovashon pa pa bringa kambio di klima. Pa por ehempel transforma zeta of of crudo pa asina un alternativa mas duradero. Bo ta tene hopi groene waterstof, amoniak, bla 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 bla. Tur e innovacionnan ey si bo bin cu nan na un isla, un escala mas chikitu, bo ta bay test uit wak con nan ta bay ta. Bo ta bay test uit por ehempel wak ok bon mi ke bay produci waterstof, ki infrastructura mi mester? Ki mi mester pa e bira mas grandi? Ki skills mi mester? Kuantu hende mi mester? Dus bo ta test uit, bo ta saka afó tur e foutnan ku tin pa bo por implement'é riba un eskala mas grandi. En desei mi bai nan pa mi bai mustra paisnan manera Merka e posibilidat. Por ehèmpel na Merka òf serka nos por ehèmpel òf sorry mundialmente saf ta un ròl. Saf ta para pa Sustainable Aviation Fuel ku ta fuel pa avion mas duradero. Tur hende ke usa saf, pero e problema ku saf ta no tin masha hopi saf den produkshon aktualmente i e ta karu. Pues nos mester bai produsí mas tantu pa e ta mas barata pa nos tur por us'é. Anto tambe ta bon pa tur hende sa ku saf, KLM ta usa 0.5 porshento kaba e ta mix saf den e kerosene ku e ta usa. Ta p'esei nan a hisa prijs di ticket ku dies euro pa bin Boneiru por ehèmpel, pasobra e ta karu no tin hopi. Mi a mustra nan e potenshal ku por ehèmpel si nan bin na Boneiru ku un produkshon por ehèmpel di saf òf di fuel duradero, anto e ora ei ta mas un solushon pa nan eigentlik pa nan usa. Fe unda fe unda nan ta saka e produkto ei? Fe ki fe ki kua ta su materia prima? Waste, plantaardige soorten, diferente kos tin. Pero hopi isla ta prefera shushi, so islanan tin hopi shushi, so nan ta prefera konverti shushi. Pero bo tin esnan diferente otro feedstocks-nan ku bo por usa. Pero e e e e e kos prinsipal ta ku na Boneiru por ehèmpel bo por produsí tipo di fuelnan ei, warda nan akinan na Boneiru pa ora ku paisnan grandi mester usa. Òf bo por bisa tambe bo sa kiko, nos ta produsí riba un eskala chikitu pa nan pa nan sa ta kon kos ta bai ta den funshon, anto ora nan saka for antes asina ke ta awel bon nos por sigui produsié, nan ta bai kuné riba un eskala mas grandi. Pero pa kada inovashon ku bo tin bo mester tèst uit riba un eskala chikitu. Anto mirando ku ya kaba nos ta sufri di kambio di klima, Anto nan no, por ehempel, anto ora akinan e ta mas e ta kai den nan bentaha eigenlijk pa test nan innovacionnan riba un isla ku ya kaba ta sufri pa implementa riba nan pais warda ora ku nan yega asina leu por ehempel. Anto esei ta algo ku Merka ta bisa einan si nos no a pensa riba dje. Anto pa Merka semper e islanan tabata hopi importante pasobra si bo wak bon na Kòrsou i Aruba, ya, nan no yama, nan no ta yama, nan no yama base militar, nan yama un un otro asuntu, nan ta mas, Forma òf nan no sí, sí, sí. No, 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 base militar mes, pero nan no gusta pa yam'é asina, nan ta mas un base pero pa bula den region, Kontrolá droga. Sí, droga ku asu asina, sí. Pero den boki pueblo nos ta bisa base militar. Komprendido. E ta base militar, dus nan ta mira e importansha kaba den islanan. Anto si bo bai pitch un idea asina aki, nan ta bisa, e e, ya kaba tòg nos ta usa islan komo base militar, ke hubo nos usa islan tambe komo laboratorium pa tèst uit nos inovashonnan. Anto einan e e e adviseur di Biden i tambe e adviseur di, si, adviseur di Biden a bisa, Aki bo tin un punto. Aki nan tin algu ku nos ta hopi interesá den dje. Ora nos yega Washington, nos ta bai sigui e kòmbersashonnan. Na Universidat di Zwolle, por ehèmpel, ya kaba nan hasi estudio. Nan a kohe Kòrsou komo case study, nan a hasi estudio pa wak ke koki ta bai ta algu ekonómikamente bentahoso pa Kòrsou. E resultado ta sí. Dus e estudio ei nos ta usando awor huntu ku Washington. Anto Washington ta bai sigui den palabra den kòmbersashon ku Den Haag pa wak kon nos por kuminsá ku e promé inovashonnan òf e promé parti pa ku e bon isnan konvertí nan den laboratorio. Ok. Bosan di Boneiru, abo ku señor Muchamba Crester a bai ku e hopi eksperensia, bosan haña oportunidat di bai nan. Den sindikalismo nos ta bisa no papia so, aktua tambe. Kiko ta e siguiente akshonnan ku bosan lo por hasi riba bosan mes Pa duna mas kontenido na loke bosan ta hasi. Por ehèmpel, invitá Biden, mi sa, invitá su grupo bin Boneiru, bin wak. Ki mas bosan lo por hasi? Toevallig meia, net tres minuut ku mi ta por a papia ku Biden na telefon, pasobra el a bin tres ora kaba la bai, mi a invit'é bis'é, bin Boneiru pa wak kon e situashon ta, anto pa nos sigui kòmbersá. Pero esei ta dat terzijde. Nou ja, nos por hasi diferente kos. Na promé lugá mi bisa kaba konvertí e isla den laboratorium, mi ta mira ku e islanan por tin un ròl mas importante den kambio di klima riba un nivel internashonal. Pasobra si bo kue e islanan bisa nan ta bai bira laboratorium pa nos bai wak kua solushon ta esun mas mihó pa kambio di klima, anto kaba implement'é mas grandi, nan ta bira mas aantrekkelijk, mas mas gustá internashonal pa mas paisnan bin na dje. Dus esei nos ta bai keda den kombershon, sigui hasi mas estudio, anto e otro banda ta atrobe bai na mesa ku Den Haag pa nos por tin mas di bisa, pa nos por tin, pa nos por kompartí nos ideanan, pasobra ya kaba nos ta mirando ku diferente hóben tin diferente idea, tin diferente solushon ku nos no sa ku nan ta e solushon, pero ku por ta, por ta, ku por yuda. Pero nos mester tin nan si den un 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 nos mester ta na mesa si kaminda ku desishon ta kai pa nos por implementá nan pa nos pa nos por tèst nan uit. Pues esei na lokual ku nos Un por breaking hasi. news, es e gol dje ora a wòrdu anulá. Bo si tin e gol real ku mi mi a mira awoki si, esun wòrdu anulá di komo offside awoki si la kabinga, Brazil a kabinga e promé gol den di di kuantu minüt? 83 no? 83 sí, sí, sí. Nos fiesta awe nochi. Eh? Ja, we ta parliament di zamba ding. Nos ta parliament di zamba den Qatar ya. Eh, bon, nos ta habri telefon pa na papia. Un pide toch, mi no ke seré sin toch bo, bo a mira algun critica tiki, mi a mira nan menos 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 positivo riba bo. Bo ta bo tin interes pa reacciona of bo ta bisa que, que lo lleve el viento? Nou ya, naturalmente bo no ta maka kabes kuné, pero mi un par di kos mi ke buta stret. Mi ta mi ta mira hopi hende a bisa mi no tin e mandato pa representá Boneiru, kual nan tin shen por shento rason. Mi no ta representá Boneiru tampoko, mi ta purba na representá e stèm di hóben, pasobra hopi hóben ke tin arte i parti den lokual ta pasando den desaroyo di Boneiru, pero nan no ta haña e espasio. Naturalmente, e mester pasa democraticamente, niun hoben vota, un vota pa mi, pa mi ta nan stem, ta claro, pero ta esey ta e, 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 nos ta purba na organisa esey. Nos ta purba pa bin un, un sistema caminda cu cada dos aña of cada aña of cada cuatro aña, noem maar op, un grupo di hoben ta representa ken nan ke pa representa nan riba e area ey cu nan scohe. Pues ta cosnan cu nos ta haciendo, pero wak, si, si niun hende no tuma e prome stap, nan ta pasa. Awor ku nos a tuma e promé stap, pues ta poko poko nos tin ku bai. Esei so mi ke laga e fonan. Sí, bisa nan dus en berdad bo no ta representa Boneiru pero bo ta representa hoben. I hoben tin derecho, democraticamente tambe hoben tin derecho tin di papia no? Kon bo laga bo? Sigur sigur. Ta nos, wak atro mi ta bole bisa, desishonnan ku wòrdu tuma awe, mañan ku Dios ke ta nos tin ku sufri di nan. Awel involví nos for day one den dje enton no. Sí. Nos sabi telefòn entre tanto si tiene ku ke kombersá ku Sion tambe ta bon. Ok, Sion bo ta bèk. Na bo, laat me na bo base na Hulanda den e caso aki, eh, pa loke ta trata e aspecto di hoben, ba atende cuestion di clima, pero tin mas cos riba, riba agenda. Riba e agenda di Bet Lape, por ehempel, sigur tin mas cos, tin aspecto social, tin aspecto di, di desaroyo duradero, tin moveshonnan? Sí, bo ta mira ku e hoben hopi interesá. Despues ei mi ta pushando app pa nan haña espasio na na mesa huntu ku e ámtenarnan, huntu ku mandatarionan tambe. Por ehèmpel, awoki bo ta mira e parti di mentale gezondheid, bo tin hopi hoben ku ta studiando den e ramo di e e domein sosial men ta yam'é. Anto nan ta bisa, nos ke pa tin mas atenshon pa salubridat mental. Anto nos ta bezig awoki pa formula un grupo pa sinta na mesa huntu ku Ministerio di VWS pa bin ku un plan por ehèmpel kon nos bai pak an e situashon. Dus bo ta mirando ku tin hopi hóben, vooral kada bia ku nos bai Egipto, kada bia ku mi papia ku mandatario, hopi hóben ta bin bisa nos tambe ke dumei, nos tambe ke papia, dus bo ta mira tin hopi interes, pero normal klaro nos mester organis'é si. Un ta asina asina cada dia nos ta bin sinku, seis, shete riba man minister spant'é anto bai bek. Nos mester organis'é si netjes kaminda ku strukturalmente sinku, seis hoben ta sena mesa, nan ta bin ku un plan anto na final di e trayekto nan tin un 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 plan, un maneho ku kisas nos bai implementá na Boneiru. Dus nos nos ta desi ta organisá henter e situashon. Ta riba boso agenda tambe e e punto esaki mi ta trece kisas ta sorprende bo, kico tin cu haci pa e hobennan profesional cu ta for na Boneiru, for di Boneiru awor aki, hopi di nan, pa regresa nan isla y duna nan aporte? Of bo ta bisa tende, nan tin mester ta na Boneiru fisicamente, pa for di Boneiru tambe nan por yuda. Ami ta mi ta di opinion tur dos. Claro, bo no mester ta na Boneiru pa bo por trece cambio. Pasobra Ed Nijpels mientras na seis na Hulanda e ta traha pa Boneiru. Pero no ta un contesta cu aña por duna anochi. Esei ta un contesta cu ta hunto nos mester formula un solucion p'e. Cada hoben ta bisa algo diferente. Dame un par, dame un par di idea. No, mi bo, awor mi ta bisa, no, loke nan ta bisa, no? Loke nan ta bisa, si. Loke nan, no, p'esei mi ta bisa, nan bisa awor ki dikon mi no por bisa ki nan ta bisa. Nos a bin ku e idea na luna di aña pasa, òf den tempu di covid, Ministerio di Salubridat a bisa nos, nos tin sèn aki, kada gemeente haña sèn, bin un proyekto pa yuda hóbennan, mirando ku hóbennan a sufri asina tantu den corona. Nos a skohe pa usa e sèn pa nos traha un fotoboek. Den fotoboek ei nos a skohe 40 hoben, 20 na Hulanda, 20 na Boneiru. Anto e fotoboek ei kada hoben nos a saka su portret, anto nos a konta su storia. Kiko e ta pensa, dikon e ta biba na Hulanda òf dikon e ta biba na Boneiru, kiko e ke logra, dikon e no a bin bèk su pais. Tur esei ta den e fotoboek. De fotoboeki nos ta finalisando pa december nos presente. Dus december nos ta bay tin un buki cu 40 hoben, cu 40 storia, cada un hende ta bisa bo dicon el a scoge pa bin Hulanda of dicon el a scoge pa bay Boneiru. Anto esey nos ta kere ta mas mas powerful cu nos por cana cune cada ministerio, cada na Tweede Kamer, Bestuurscollege, Conseho Insular pa mustra nan ata e stem di e hoben, ata locual cu e hoben kikke. Dus esei ta biniendo. Su p'esei mi no ke bai bisa nada ainda. Esei ta un proyekto ku bo sa a wòrdu finansiá dor di minister di VWS? Sí, sí. E ta un proyekto ku ministerio, kada gemeente na Hulanda a haña sèn. Boneiru tambe, Boneiru sabi si nos a tambe haña sèn. Anto eri nos a haña 10.000 dòler pa nos a bin ku un proyekto, anto nos a skohe un hasi un fotoboek. Ok, anto esei bo sa ta publiká na desèmber aki? Desèmber nos ta bin present'é, si nos ta presentá na Hulanda i na Boneiru. Na Hulanda, aki, na unda? Na Boneiru i Hulanda. Na Boneiru i Hulanda, ok. Si. Ok, pa loke trata e plataforma mes, kon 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 e ta? Kon e ta moviendo? Plataforma di BitLab. Fuera di cabo ku Cranston a bai tin e mucha muhé, e yu di di pastor Richards, ta tin mas ta tin mas hende. Kon nan nan movishon ta? E ta e ta move bon, nan ta hopi interesá, hopi entusiasmá. Anto p'esei mes awor ku nos a bezig ku e fotoboek, bo ta mira ku mas hoben ta join bin aden. Anto nos ta ke nos ta bisa nan tur hende wara un ratu, laga nos finalisá e fotoboek, pasobra ku e fotoboek nos un instrumento pa nos lobby. Pasobra hopi bia nos bai ministerio, ministerio ta bisa bon ya, pero ta kiko e hobennan ta pensa òf unda e hobennan ta. Nos si nos tin un fotoboek nos por mustra minister minister òf ambtenaar, Tweede Kamer, noem maar op, mustra Den Haag, Ken ta e hoben boneriano? Kiko ta pensa no kiko e ke? P'e ta mas duidelijk pa nan. Dus den e forma nos ta proba nos ta nos ta organisando e organisashon. Otro ai marti elekshon. Hobennan boneriano pafó ta bai duna nan bos? Sigur ku si. Pero nan por vota aki? No, nan por vota, pero nan por, nan tin, nan tin netwerk, nan tin nan konekshon, nan tin famianan si na Boneiru, ku bo, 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 bo ta mira hopi hoben na Hulanda ta vòg e situashon na Boneiru, nan ta disgustá. Nan ta bin ku diferente, ta tambe tin den e fotoboek, tambe ta bisa bo dikon nan no a bin Boneiru òf dikon nan no ta gusta e deseo na Boneiru. I do mirando ku nan tin nan famia i nan netwerk na Hula, na Boneiru, nan ta purba na influenshá, bo sa kiko, pensa riba esaki, wak esaki. Kòrda ku e hoben studiante por ehèmpel na Hulanda, e tin eksperensha na Boneiru i na Hulanda. E ta e sa kiko falta na Boneiru i e sa kiko tin afó den mundu. Anto e ta bisa bo sa kiko, esaki nos por trese bèk na Boneiru. Dus di e forma ei tòg mi ta mi ta mira ku nan por tin influensha pa ku elekshon binidero. Bosan tin kontakto ku politikonan di Boneiru di di tur e partidonan, pa mi no ta espesífikamente un partido, ku ta pidi hóbennan pa duna aporte den nan programa di gobernashon, kiko nan lo por hinka den dje ku lo ta un kapítulo dirigí na hóbennan? No, frankamente esei si ta desapuntá mi. Mi sa ku Desiree Coffie a a ke bai den e rumbo ei pero ainda mi no a mira niun niun open call niun opening bisa hobennan bin serka mi anto pa pa nos tene ki bo dolornan ta of ki bo ke pero e parti di hoben ta algu ku tur kada kuater aña mi ta mir'é ta na awoki bo ta tene politikonan papia di hoben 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 pero normal nan ta hasi nada kuné Pa ku e biahe di Egipto mes ku nos a bai Egipto, mei mei di Hulanda, mei mei di paisnan, papia ku Biden i su team, papia ku China, papia ku Dubai, otro paisnan, bo no ta mira e apoyo di e politikonan aki mes na Boneiru. Pues e ta e ta hopi doloroso pa mira ku di bo mesun hendenan no tin e sosten. Boso ta sintié, boso ta papia ku tambe den Nos ta papia, nos ta papia, nos ta mira riba Facebook, nos ta mira ku pa gewoon e ta importante. Lokual si nan ta hasi, laga un mucha mester bai hunga futbòl òf gana un trofeo afó, bo ta mira nan para na airport ta bati man òf ta share riba Facebook. Pero e ta kaba te einan tambe. Dus e support ei bo no ta ripar, bo no ta mira ei, bo no ta mira un apoyo, homo nos hobennan a bai Egipto, ban papia ku nan, ban tuma buska kontakto ku nan. Nan ta buska kontakto si, pero pa potret, pa nan score. Anto einan mi ta bisa bo no ta real. Pa modela. Si, pero dus pa frankamente bisa tur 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 nuebe miembro di Konseho Insular a desepshoná mi masha tantu mes e banda aki. Mi a verwagt hopi mas di nan. Anto, no ta ami su ta bisa tampoko. Ami ta esun ku ta sali pafó bis'é, dus ta ami tin ku karga sla. Pero ta hopi hopi mas ta bis'é. Nan nan a desapuntá nan. Pa loke ta trata e tema spesífiko aki mes. E tema di partisipashon hubenil. Mas aki trobe? Mas gol? Ah, ma ta mas gol, ok. De vez en cuando, den site dan ta bisa mi corda cu tin gol a cay tambe. Pasobra ta un biaha, ta un biaha tin cuatro aña campeonato mundial. Bon, by the way, campeonato mundial ta cua bo ta, ken bo ta simpatisa? No bis. Alblief? Cua ta bo equipo favorito? Mi ntende bon. Cua ta bo equipo favorito den mundial aki? Ayera ora Hulanda ku Ecuador a hunga, un hende a bisa awel si ta Ecuador bosan ta bai pidi Ecuador nou regeling ku yudansa ku tur esena awel mi si mi ta otro pais Hulanda rabia ku ta saka mi for Hulanda deporta mi bai Boneiru bek ami keda Hulanda. Ke bo tin ku fake ku bo ta pro Hulanda do? No, mi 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 ta fake nunca, mi ta real, mi ta real. No, mi ta sostené nos nacional elf team, sigur sigur. Anto si en dado caso no sali cua ta eso internacional? No, mi ta keda mi ta keda trouw na nan, mi ta keda loyal na nan, mi ta mi ta bai plan B. Ah bo ta bai plan B, bo ta wanta riba bo plan A. Mi ta wanta riba mi plan A. Ok. Bon, mi a laga mi telefon aparentemente bo tabata hopi duidelijk pa loke ta trata bo disertacion, mi sa kico mas bo keda trece dilanti. Nou ja, mi ke disi dilanti ku nos nos a bin ku nos a sòru na Egipto pa bin ku netwerk pisá, netwerk di ámtenarnan hulandes, polítikonan hulandes, pero tambe paisnan grandi manera Merka, Biden, su team, nan konosé nos, nan sa di nos awor aki. Dus den e netwerk nos a keda lucha awor aki pa nos por logra haña yudansa pa e situashon na Boneiru. Ta algu hopi grandi. No esei so, pero tambe pa e hobennan mi ta realisa ku a manera bisa kaba nan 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 ke kompartí idea, nan ke kompartí solushon, anto awor ke nan tin un netwerk ku nan por usa, nan por brainstorm. Entonces algu grandi ta un logro riba su mes tambe, esei mi ke trese dilanti ku nos no bai pa fakansi pa modelá manera hopi hende ta bisa, nos a bai Egipto pa pèrdè tempu, nos a bai Egipto ku meta anto nos a bin ku logro tambe. Ok. Awor bon ta aki na Boneiru. Ken, boso tin punto di kontakto na Boneiru mes? Kon bo laga bo? Nos tin punto di kontakto ku tur kaminda. Awor ta ken tin punto di kontakto aki na Boneiru? Nos tin hóbennan na Boneiru. Ablief? Nos tin hóbennan na Boneiru tambe. Ku boso tin kontakto kuné? Sí, sigur no. Ok, mi no mi sa ta punto. No, wak, e e plataforma ta un plataforma pa hóbennan usa pa nan por kompartí idea, solushon, opinion input nan nos bo tin asina ei. Pues nos no bai usa solamente hobennan boneriano biba na Hulanda, nos tin ku usa hobennan biba na Boneiru tambe pa pa ki situashon aktual. Dus ta p'esei ora nos a bisa ban hasi un fotoboek pa nos introdusí ta ken e hobennan bonerianonan ta, anto kinan ta pensa, kinan ke hasi, nos a bisa ban ku e binti na Hulanda, binti na Boneiru. Ok, pero esunnan na Boneiru nan ta papia? Ata aki ta aki ta ata un kaminda pa nan papia aki, radio, korant, televishon. Nan ta papia Esei ku ta mi lo kom mi esei ta esei tende. ta un esei ta un lucha ku mi mes ta hibando. Bo ta mira ku hopi hende ke logra òf ke pro ke ke logro, pero e parti di papia sali pafó ainda nan ta nan ta tímido, nan tin miedu ainda. Dus esei tambe ta algu ku ku mi ta bringando kuné. Pasobra si bo no bisa mi, no hende ta skucha, no hende no sa. Presis, sigur, Anto sigur. si tin P'esei bon bo ta idea mira. afó, nunka e ta plama den pueblo. Sí, sigur, full eens. P'esei oki mes den nos grupo bo ta mira ku ta un par a kuminsá sali papia. Anto p'esei nos ta sosten, nos ta motivá mas pa sali pa motivá e otronan tambe pa bin. Pues e ta algu ku ku bo ta ku nos ta mirando bèrdat ku ta un estorbo. No sa dikon nan ke sali papia ku ta miedu òf di represaya, pero nos ta hasi nos bèst. Ok. E final di wega ta Brasil a gana tambe esei ta bon pa bisa. No hende mester no hende mester preocupa cu tin mas gol pa cay. Ant sigur no contra Brasil e ta cla. Ke esaki Brasil ta pasa pa e ta clasifica caba seis punto dus e ta clasifica. Mañana Hulanda tin con no? Mañana tin un kontra Qatar? Mañana e seccion di do or die. Kontra Qatar? Si, kontra Qatar. E mester gana pa e sigui? Si gana, si gana e ta pasa. Ku empate me ta pasa. Ku empate me ta pasa, ok. A Holanda ta pasa. A ver, a ver, a ver, primo di Feliciano tambe tin un homber aki. Ronaldinho, come? Ronaldo tambe. Nacido na Portugal. Nos a cambia papia Brasileiro, despues a papia Portugues. Portugues. Bon, mi ta, pa e aña aki, loke tin riba mesa ta e fotoboek, bo ta e presente na december pa binti binti tres. Ki, ki tin? Pa binti binti tres nos ta bezig awoki pa nos organisa diferente seshon, seshon riba area di infrastruktura, aviashon, area sosial, desaroyo duradero, Anto pa hóbennan ku tin afinidat ku e tema ei, pa nan bai sinta interkambiá opinion, idea, solushon ku esnan ku ta traha maneho pa e área ei pa Boneiru. Pues asina e hóbennan tin un influensha dirèkt pa ku desaroyo di Boneiru. Esei nos ta bezig kuné awoki i eseinan ta den pipeline pa 2023. Un kos ku sigur ku ta interesá bo segun mi ta nos tráfiko aéreo entre islanan. Tin un rapòrt trahá dor di eks direktor di KLM, Peter Hartman, ku a buska bon kla e islanan aki konektá ku otro riba nan propio forsa ta impagabel pa e pasahero. Ta bira karísimo, doshen dòler pa bai Kòrsou, pa bula dies minüt etsetera. Mester di supsidio òf m'a tende a lanta un idea ku di bula eléktriko. Kiko bo sa di esei i ki ta kiko mester hasi nan? Bula eléktriko no ta pa woki, Ta pa te despues, mi mi no ta para, mi no ta kere masha den e avion electronico. Awoki locual cu mester ta solucion pa alivia e dolor awoki cu ta subsidia. Nan a bisa subsidia eigenlijk te cu cincuenta por ciento mes, pero Hulanda ta Hulanda ta para duro cu of ta hunga rol di kens cu nan no a lesa e rapport. Aki tambe nos tin un fayo como Boneiru. Number uno, nos no ta nos no a pusha Hulanda nunca pa e un reaccion riba e rapport of pa bisa Hulanda bon ta ki dia bo tin pensa di cuminsa subsidia. Na di dos, nos mes cu tuma iniciativa. Nos tin 75 dollar di turismo belasting cu nos a introduci cu nos ta nos ta in na airport. Cada hende bira turista, ami mes a bira turista, si como Betty tambe ta kita ki dia cu e tambe a bira turista si e bay Boneiru. Nos tur tin cu paga 75 dollar. Ta straño cu di e poche cen ey cu tin cu tin e pa 100 dollar, abo como Boneiru mes no por bisa bo sa kico, di tur hendenan cu ta bin di Corsou, di Aruba of Hulanda of mi sa ki regla bo ta bin cu nan mester ta na seki of con, si bo ta bin Boneiru nos ta cubri dies por ciento di bo ticket. Pasobra mi ta tene Elby Shinanshu ta grita cu nos haña hopi cen, prome bia nos tin hopi cen, inkomen, extra inkomen, awel usa e cen ey pa subsidia ticket. Usa esei pa aliviá doló, pasobra nos ta pa plaser nos ta bula bai bin, tin bia nos mester bula pa bai pa motibunan médiko, òf pa bai un bishita di trabou, òf pa bai famia, òf pa skol. Pues nos mes por tuma inisiativa den nos man. Banda di esei ta tòg ku nochi a kuminsá su ni rapòrt, tin un otro rapòrt tambe ku a nan a hasi un investigashon riba dje pa mustra kon aviashon òf kon nos airport ta na Boneiru. Nos nivel di safety, di seguridad ta malisimo. No tin un coordinacion. M'a tene un colaborador di diputado Tilma, mi no menta su nomber, so e por defende su mes, bisa cu nos tin e miho airport den e regio. Si, mi sa ta kila lesa, pero ta bon. Mi sa, mi mi volg e discusion ey, nan argumento ta cu mirando cu Corsou cu Aruba Tambe su situacion di nivel di securidad ta malo, nan tin mas tanto avion cu nos. Anto e ta un e ta un pensamento malo, pasobra si bo wak bon, ami ta den e area ei mi ta aviacion, Corsou ta na categoria uno y CAIO cu ta e e organisacion internacional di aviacion a pone Corsou di categoria dos pa uno. El a manda e uno caba? La mand'é un, sí, Di e uno bai e mas dos malo. segun. En bah'é, en baha Kòrsou di uno bai dos? El a baha Kòrsou, ma Kòrsou ta baha awoki. Sí, ta bisa bisa baha di uno bai dos, tòg? Sí, sí. E no, Òf segun ta di dos dos pa bai uno, uno. mi mi bruma nan segun Sí, mi sí, otro. sí, sí, sí. Pero Kòrsou ta na nivel di mas abou. Korekto, sí. Esei signifiká ku nan a pasa, Kòrsou por sigui funshoná, pero e ta un mal nòmber pa Kòrsou internashonalmente. Aruba tin mesun situacion, Aruba mester a bay Mexico na un oficina di ICAO, di e Organisacion Internacional di Aviacion, ICAO, si. Sí, paso ICAO ta cerca di kita nan status, kita nan beneficionan paso nan no ta cumpli cu e e reglanan. Ok. Pues pa mira nos cada un ta bezig ta luchando cu e situacion ey, cada un riba su manera. Pero awor cu nos a papia di Boneiru, nos ta na Boneiru. E nivel di safety ta abou. Nifica cu nos mester bay lante, nos mester bay haci mas segur. Si bo ba su bo base cu ta seguridad no ta en orde, bo no por bay bin cu mas avion, bo no por bay tin bin cu mas turista. Paso mañan cu Dios kit un calamidad riba airport, anto bo no tin coordinacion, nan ta bay cu otro, ta desaster so tin. Ok. Pues e cos nos mester paga atencion riba dje. Danki. Nos ta bay sigui riba dje. Nos ora yega, mi ta agradeci bo pa bo ta hunto cu nos esun ora aki. Tur cu bo forsa y pa loke ta trata fin aña, si bo no bin Boneiru mas, feliz fin di aña. Sigur, danki, igualmente. Tur kos bon. Esei tabata Sion Yago ku kende nos a kombersá awe riba henter e problemátiko di klima. Mañan ku Dios ke nos lo tin e eskritor Ini Stasi serka nos. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.